Здравствуйте, мы находимся в поселке Нижний Бестях в IT-центре. Здесь находится головной центр муниципального отборочного этапа марафона разработчиков «Моя профессия IT». Мероприятие пройдет в необычном формате, а именно в формате IT-хакатон. О марафоне «Моя профессия IT и технологии Хакатон» нам расскажет учитель информатики Майинского лицея Решетникова Зинаида Валерьевна. Мен Решетникова Зинаида Валерьевна диэммин. Бу «Моя профессия IT» диэн хамсааһыҥҥа Мэҥэ Хаҥаласка организаторбын. Бүгүн буллаҕына төрдүһүн ыытыллар күрэххэ биһиэхэ уопсайа 18 хамаанда кэлэн кытта сылдьаллар. Хамаандалар үс трегынан үлэлииллэр. Бастакы трекпыт «Комфортная среда», иккис трекпыт «Культурное наследие», уонна үһүс трекпыт «Медицина». Ол курдук оҕолор сорудах экспертартан задание ылан бараннар либо веб-сайт, либо мобильное приложение, либо компьютерный оонньуу оҥорон таһарыахтаахтар, то есть IT-решение проблемы буолуохтаахтар. Бу хамсааһын биһиэхэ 2019 сылтан ыытыллар. Бастакытын оскуола оҕолоругар диэн манна Бэстээххэ, Мэҥэ Хаҥаласка ыытыллыбыта, онтон дьэ атын улуустар эмиэ ыытан саҕалаабыттара. Конкурска оҕолор хамаандарын кытталлар. Биир хамаандаҕа үс оҕо, менеджер, дизайнер уонна разработчик. Хас биирдии оруол бэйэтин хайысхатынан проект оҥоһулларыгар үлэлиир. Икки күн тухары оҕолор экспертары, трекердары кытта үлэлииллэр. Биһи главный эксперттарбыт куораттааҥы основной организационный группалар биһини кытта дистанционно үлэлииллэр, курируйдууллар. Ол курдук быйыл биһи бэйэбит выпускниктарбыт бу хакатон кыттыылаахтара, кыайыылаахтара быйыл кэлэннэр эксперты, эксперты сылдьаллар. Бу былааны быйыл пилотный программа буолла, бастакытын маннык ыытыллар. Онон бу оҕолорбутунан биһи IT-сообщество диэни быйыл тэрийиэххэ диэммит, IT хамсааһыны улууспутугар хамсатыахха диэммит оҕолорбутун кытта сообщество буоллубут. В течение этих двух дней мы познакомимся с работой площадки, экспертов и трекеров. Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста. Төгүннэн мин Акинешка Ваня диэммин СУФУ ИМИ ФИ-20 группа иккис курспун. Үтөгүннэн Романов Даниил диэммин СУФУга колледжка үөрэнэбин инфраструктурных технологий диэн системный администраторга иккис курспун. Хас класстан эһэ туох маннык марафон разработчиков кыттан саҕалаабыккытый? Кэпсээ баста. Иди. Атын аан бастаан биһи быллаҕына хас онус класска таһалаабыппыт. Онно онно барыта очнай этэ. Үс күн буолар этэ. Онно мин бэйэм дизайнер быһыытынан кыттыбытым. Вот. Мин бастаан туха кыттыбытым. Международные интеллектуальные игры Онно хакатон якатон диэн ааттаабыт этилэр. Ол былаана ахсыс класска буолуохтаах мин өйдүүрбүнэн. Онно онно бастаан кыттыбытым. Ити мероприятияларга кыттаҥҥыт туох эмит опыт биэрбитэ дуо? Опыт берер бааллай. Киһи маннык хакатоҥҥа кыттан уже соруктаахын үс-икки күн, например. Онно улаана ол күн Ол күннэргэ олох туох баа болар. Мозговой штурм киһи мынык ис туга арыллар. Оттон опыт Көрүллэр холуур дизайн өттүттэн эттэхпинэ билигин холуур ити хакатонтан сылтаан благодаря хакатону билигин элбэх программаны билэбин. Вот оннук курдук үлэлии дьон Бэйэҕэ санааҕытыгар быйыл тугу күүтэҕитий от участников? Бэйэҕит санаат. Атын биир эмит идея таҕыстын диэн күүтэбин. Маннык заказчик баҕарбытынан барыта буоллун диэн күүтэбин. Онно заказчик баҕата туоллун диэн били оҕолор заказчик идеятын толордуннар диэн күүтэбин. Да, мин санаабар хас да үчүгэй идея баара буолуо. Гынан баран туохтара прототиптара үчүгэй буолар буолара буоллар диэн баҕарабын. Бу хакатон Грин это конкурс Тарас, Олимпиада, оскуола оҕолоругар бу хакатон диэн именно туох атыннааҕый? Кини ол же Олимпиадаттан туох атыннааҕый? Хакатон диэн били үлэлии бараргар, например, программист буолар буллаххына, эн иһин биир команда үлэлиин. Оҕотох били улахан тугу хайаабаххын. Ону улаана именно коммуникация дьону кытта, команданы кытта үлэлииргэ уонна в будущем эйиэхэ трудоустройствоҕар уже чэпчэки буолар. Уонна идеялары ин уже үчүгэй хайыр буолан арыйар, оҥорор. Бу хакатоҥҥа бэйэҕит кыттаргытыгар бастаан кыттаргытыгар төһө ыарахан этэй? Мин бастаан кыттарбар хакатон диэн билбэт этим. Оччолорго онно суох этэ. Онно уллаана Зинаида Валерьевналаах хайааннар куоракка киирбиппит. Яков Яковлевичтыын команда тэрийэн онно онно билбиппит бастаан хакатон диэни. Олох түүннэри олорон Үс күн буолбута. Ыарахан этэ. Бастаан хайыыр. Онтон дьэ уже киһи үөрэнэр хасса да кытыннаҕына. Аты бу хакатоҥҥа именно айыллыбыт биир эмэт проект билигин үлэлии сылдьар проект баар дуо? Хайдах мин чэһин ылбаппын бээ. Билигин баара буолуот да сабаҕалаан көрдөххө. Мин аатым Михайлов Айсен Мин бэйэм булана СУФУга Институт математики и информатики үөрэнэбин. Иккис курспун группам аата ЕВТ-21 нет. Направлением была в основном туохатай направлением бу холура ИМИга один из самых обширных. Биһулана программист олоппутун хөп, системный администратор да олоппутун хөп, баз данных үөртэбит, машинный код эмиэ үөртэбит тиэппэ, ну, самое обширное. Бэйэм була Хас класстан эн ити проекка участиены ылбыккыный хакатон киинигэр? Хакатоҥҥа улаа мин бастакыбын по-моему онус класска уһулаата. В начале 10 класса уһулаата. Тоха республиканскайга барбыппыт. Общая команда Смоленского лицея хомуйан бараммыт. Бастакытын онно сылдьыппыт. Ол кэнниттэн уже Зинаида Валерьевна ыҥыран уже бэйэбит оскуола оҕолорун команданы хомуйаммыт уже улуснайга республиканскайга кыттыбыппыт диэн Да. Хакатон буоллаҕар Аһынаар бу хакатон төһө перспективный көрүнүй? Механавай. Тон жесткий перспективный буолар. Бэйэ холора бэйэбит институппутугар ин үөһээ деканаттан этэллэр. Маннык хакатоннар нааллар именно институт иһигэр оҥоруохха хайыаха инньэн жестко востребованы республика иһинэн жестко хайыллар, кытталлар. Онно там онно кыттаннар, по-моему, даже повышенные стипендии набирают баллы. Повышенные стипендиялар кына не Улиһин онно элбэх проект иин баһыта быһылаах. Сам точно не знаю, не в курсах. Онтон республикабыт хайдарыр көмө оҥорор быһылаах диэхинэбин. Эн бу хакатоҥҥа туох эксперт чего диэн былааны? Мин бэйэм былаана туох буолан трекер буолабын. Биһи улаана оҕолор хайдах үлэ процеһа баран иһэрин контролируют уонна Тох именно чтоб во время уложись кынар кына бартын хайыларын кына көрө жылына өйдөтөн иһэбит типа тоххатара хаалнан эрэ маннык иирин зумҥа маннык параат типа илии атах буолан биэрээччи күннэргэ. Хакатонтан тугу кэтэһэҕиний? Бу хакатонтан тугу кэтэһэҕиний? Бу хакатонтан дьа тон элбэх туох тахарны үчүгэй проекта тахаларны хорон маҕан көрбүппэр медицина бэйэм токуйдааппар үчүгэй баайы идеялар оҕонон таһаарыы хабыһытын бэйэм токуйга кэлбитим. Онтон оҕолор эмиэ оннук уже токуйдаабыттар этэ. Онтон реализациялаахтына олох үчүгэй проектар тахаттара яһаныыбын. Онон үчүгэй хайнар саха масштаба өссө там не республиканская, даже улаатара буолайан эрэнэбин. Өтөр күнүнэн баҕаста бэйэҕитин билсиһиннэриэххит. Мин атым Шарапова Юля. Мин атым Никитина Ина. Эһи хас класстан бу марафоҥҥа кыттан саҕалаабыккытый? Мин онус класстан. Онус класска биирдэ кыттыбытым техникумҥа. Мин 11 класска дьан кыттыбытым. Это в 2019 году. Ити кэнниттэн IT өттүнэн итирһэргэн кэрин барбыккыт дуу, эбэтэр ити кыттыаххытыгар иннинэ эмиэ интерес баара дуу? Мин кыттым иннинэ интерес баара, так хайаабат этим, кыттыбат этим. Мин бэйэм туспунан эттэхпинэ, мин IT өттүтүн һэм ол иннинэ бэйэм көрөр этим. Ону биһиги руководительбыт Зинаида Валерьевна ону өйдөөн көрбүт этэ. Ол иһин бу кыттыга кыттыбытым. Ити инник проекттарга кыттаҥҥыт эһиэхэ тускутугар тугу биэрбитэй? Туох эмит опыт? Элбэх уруһуйдуур буолбутум үчүгэйдик. Еще более раскрепощенный да. Ага, буолбутум. Онно оттон нашла типа тоҕо хобби курдук булбутум. Мин бэйэм туспунан эттэхпинэ, быдан һэ бэйэбин һэ атын өттүттэн көрбүтүм. Ол атын өттүттэн көрбүтүм миэхэ быдан сөптөөх дии санаабытым. Можно сказать, я нашла свой путь диэбит курдук. Ол иһин билигин һэп мин ол өттүтүгэр дизайн өттүтүгэр именно үчүгэй соҕустук үөрэтэн иһэбин. Эһи билигин ханнык сфера өттүнэн эксперт буолаҕытый? Мин билигин биһиккен дизайн өттүгэр. Аха, дизайн өттүгэр. Эксперпыт. Ити төһө элбэх проект тугу көрдүүтү оттон более ханнык үчүгэйдик табыллыы яһаныгытый? Тыһин баллар ди. Баллар. Бары көрүҥ үлэлэрэ үчүгэй. Оҕолор үчүгэй дүк барытын көрдөрөн иһэлэр. Ол иһин мы сейчас не можем именно одно направление или одну команду сказать, поэтому так. Время еще есть. Успейтахтарын, үчүйден орохторун хөп. Эһэ уопсайынан бу сылга бу проекттан тугу күүтэҕитий? Уопсайынан. Тугуйа. Бу проекттан биһиги элбэх интэриэһинэй, үчүгэй үлэлэри күүтэбит. Конечно же, онно будущем ол үлэлэрэ живою баар буоллун гына эрэнэбит. Онтон эһи бэйэҕит эһиил эмиэ эксперт буолаары баҕарат дуу, суох дуу? Шиба булута. Өссө ыҥырдахтарына кэлиэхпит дии уонна будан өссө опыттах буоларбыт буола дии биир сыл устата. Вот маннык мероприятиялар буолаллара олус үчүгэй дии саныыбын. Уонна Оҕолорго сайдыы сайдалларыгар элбэх проект бар буоларыгар шиба болор. Биһиги суолбутун арыйбыт проект буолан биһиги конечно же поддерживаем. Өтө күнүнэн баһаас бэҕэн билсиһиннэриэҕин. Игнатьев Мишабын бастакы курс үөрэнээччитэбин АГИКИга. Хаһыс кылаастан бу марафоҥҥа кыттар саҕалаабыккыный? Онтон өйдүүрбүнэн бастакы марафоным туохха буолбута. Иккинчи сүүрбэккигэ онус класс этим ол кэмҥэ. Эн санааҕар бу кахатун туохха наадалааҕый уонна биһиэхэ билиҥҥи үйэҕэ туох оруолун оонньууруй? Билиҥҥи үйэҕэ диэхэ туох оҕолортон бэйэлэригэр ол бэйэлэригэр специалист булуннар гына. Оттон бэйэлэригэр специальностарын хайатахтарына Ити хобу IT IT профессияны ханан туохха барыахха сөбүй? Ханнык IT профессиялар баалларый? Оттон билигин араас профессиялар бааллар. Оннукча биһиэхэ бэриллэр веб, mobile, Android разработкаларын барыахха сөп. Ону тинигэн даҕаны дьэ арахсар игин арааны туохтарга холобур ТВ-бын игин арахсар. Арааны языктарынан дьэ десктопное приложение дии курдук дьэ баар. Арааны так бэлэр бэйэлэригэр сибээстээх иин хайыахтарын. Аны Эн билигин хайа идэнэн билигин эксперкыный? Билигин мин по разработке экспертынан хайдьабын. Үлэлиим манна. Ити оҕолортон быйыл тугу күүтэҕиний диэххэ үһү? Оттон оҕолортон стиле идеяны күүтэбин. Үчүгэй проект саҕасын күнэ. Сөп, махтал. Сегодня, 24 февраля, стартовал муниципальный отборочный этап марафона разработчиков «Моя профессия IT-2022» в формате IT-хакатон в Мегино-Кангаласском УЛУСе. Главная цель данного проекта – повышение интереса учащихся к информационно-коммуникационным технологиям. Марафон открывает новые возможности, дарит незабываемые эмоции и ни с чем не сравнимый опыт талантливым ребятам со всей республики, от которых и зависит будущее нашей страны. В организации проведения этого мероприятия активно участвовали Министерство образования и науки Республики Саха-Якутия, Министерство инноваций, цифрового развития и инфокоммуникационных технологий Республики Саха-Якутия, Технопарк и Ассоциация развития IT-отрасли Республики Саха-Якутия. Марафон «Моя профессия IT-2022» отличился от марафонов предыдущих лет наличием еще одной номинации – номинации «Лучшая медиастудия». За это звание борются пять команд из разных школ – Step Up, Мегабиль, Школа 12+, Тюнг Пиз, and Best Weekday. Эти студии сегодня и завтра будут освещать то, как проходит работа команды, представляющей их школу. Поэтому информацию о марафоне, все события, происходящие здесь, можно найти в социальных сетях школ, а также на их сайтах. Еще одно нововведение – это студенты, выпускники Майнского лицея, победители прошлых марафонов в роли экспертов. Они – единственные эксперты в республике, которые когда-то прошли этот же путь и приняли участие в хакатоне «Моя профессия IT». В этом году в марафоне принимают участие 18 команд, в составе которых менеджер, разработчик и дизайнер. Сегодня они уже начали работу над собственным авторским проектом по таким направлениям, как комфортная среда, медицина и культурное наследие. Ребята уже начали активную работу и представили судьям идею своей работы и бизнес-модель проекта, тем самым пройдя три контрольных точки чекпоинта. Эксперты с радостью проконсультировали участников, дали советы по улучшению их программ, несмотря на онлайн-формат мероприятия. А трекеры с удовольствием помогли участникам. Своим опытом поделились и ведущие эксперты республики. С участниками поработал и проконсультировал их председатель Ассоциации развития IT-отрасли Республики Саха-Якутия и ведущий эксперт технопарка Якутия. Хотим напомнить, что завтра участникам предстоит пройти еще четыре контрольных точки. Проверку готовности презентации, предварительную защиту проектов по компетенциям, экспертизу проектов, а также защиту проектов, которая завершит следующий соревновательный день. Вот и подошел к концу первый день марафона разработчиков «Моя профессия IT». День экспертов, жюри и участников выдался очень насыщенный. Но завтра накал страстей будет нешуточный, и мы будем держать вас в курсе событий. С вами была команда медиажурналистики Майнского лицея из головного центра марафона «Моя профессия IT».